ס'האלט מיט די משנה דף כ"ח עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, און די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. so פאר מ'הייבט נאר אן, א קורצע זאך, כ'מיין אז די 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 חברה וואס האט אונז גענומען צו די next level בסייעתא דשמיא די שיעור איז תורה עני טיים. די די מ'טראכט אריין וויפיל געלט ס'וואלט געקאסט צו האבן א אייגענע website און די storage און די memory און די RAM און די אלע זאכן וואס גייט אריין אין דעם, כ'רעד שוין נישט פון פארברייטערן די שיעור, פשוט צו האלטן די שיעור מ'זאל קענען צוריק גיין צו א דף אפאר חדשים צוריק or anything like that איז עפרות זהב, ס'איז א פארמעגן פון געלט, און אז זיי טוען עס בסבר פנים כה יפות, אביסל הכרת הטוב מעג איך האבן, און כ'בין זייער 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 דאנקבאר, און זיי בעטן מ'זאל זיך משתדל זיין מיט 5000 דאלער. כ'בעט דער וואס קען זאל א חלק וויפיל מען קען זאל בעטן three sixty, whatever מען קען, איך דארף שאפן 5000 דאלער, דער וואס קען מיר צוהעלפן will be greatly greatly appreciated, און די זכות התורה זאל מגין זיין, so תורה עני time וועט לייגן די link אם ירצה השם אויף מיין page, דער וואס קען זיך משתתף זיין will be whatever מען קען, יעדער איינער וויפיל ער קען וועט זיין greatly appreciated. so די הייליגע משנה, מען גייט ווייטער רעדן וועגן זאכן וואס זענען מעכב איינער די צווייטע. so די הייליגע משנה, שבעה קני המנורה, זיבן קנים פון די מנורה, מעכבין זה את זה, האלטן צוריק איינער פון די צווייטע, דאס שטייט אין די תורה, שבעה קנים יוצאים מצידיה, זיבן רערן גייען ארויס פון די זייטן, צוזאמען מיט די center beam, האסט א total פון זיבן ממילא איז עס מעכב. שבעה נרותיה, די זיבן, לאמיר עס רופן קריגעלעך, ווי די קנויטן ליגן, ווי די oil ליגן, איז אויכעט מעכבין זה את זה, טאמער ס'פעלט עפעס, האט מען נישט יוצא געווען. שתי פרשיות שבמזוזה מעכבות זו את זו, ס'דאך דא די ביידע שמע און והיה אם שמוע, ביי ביידע שטייט וועגן די מצוה פון מזוזה, טאמער עס פעלט איינע פון די צוויי האט מען נישט יוצא געווען. ואפילו כתב אחד מעכבן, אפילו איין אות פעלט האט מען אויך נישט יוצא געווען. ארבע פרשיות שבתפילין מעכבות זו את זו, די פיר פרשיות פון די תפילין זענען אויך מעכב איינע די צווייטע, און ואפילו כתב אחד מעכבן, אפילו איין אות פעלט איז עס אויך מעכב. ארבע ציציות מעכבות זו את זו, די פיר ציצית איז א set, און ממילא איז מעכב איינער די צווייטן, שארבעתן מצוה אחת, זענען אלע פיר איין מצוה, אזוי האלט די תנא קמא. רבי ישמעאל אומר, ארבעתן ארבע מצוות זענען פיר separate מצוות, ממילא עמער זעהן די גמרא וואס איז זיין א חילוק להלכה למעשה. okay, די מנורה איז געשטאנען, די זיבן קני מנורה זענען מעכב איינער די צווייטע, מאי טעמא? זאגט די גמרא ווייל הוויה כתיב ווי שטייט די ווארט הוויה, שטייט ביי די מנורה כפתורים מקנותם ממנו יהיו, מען שטייט די ווארט יהיו, דאס מיינט אז אזוי זאל זיין, און טאמער נישט איז עס מעכב, יעדע פרט that's mentioned over there איז מעכב. תנו רבנן, מנורה היתה באה מן העשת, האט געדארפט קומען פון איין שטיק, אויסגעקלאפט, אויסגעהאקט, ס'איז דא א פסוק אין שיר השירים, מעין משת שן, אויסגעהאקט פון איין שטיק, so ממילא מיינט עס, ס'דארף זיין קומען פון איין שטיק גאלד און אויסגעהאקט. און number two, ס'דארף זיין מן הזהב, פון גאלד. טאמער איז געווען עשוה מן הגריטאות האט מען עס געמאכט פון צובראכענע שטיקלעך פון parts, פסולה איז עס פסול. משאר מיני מתכות פון different blends of metal, כשרה העט עס זיין כשר. ס'איז געשטאנען parts איז א פראבלעם, ס'איז מעכב, אנדערע metals בדיעבד איז okay. פרעגט די גמרא מאי שנא מן הגריטאות, פארוואס parts האסטו געזאגט בדיעבד אפילו איז פסולה ווייל אין די כתובה שטייט אין פסוק מקשה און ס'שטייט והוויה וואס שטייט לעבן דעם און ס'מיינט דווקא אזוי, אויב אזוי שאר מיני מתכות נמי וואלט אויך געדארפט זיין פסול ווייל אין די זעלבע פסוק שטייט זהב והוויה שטייט אויך זהב, איז פארוואס זאל גאלד זאל נישט מעכב זיין אויב די הוויה איז וואס מאכט עס מעכב זיין פארוואס זאל די גאלד זיין אנדערש? אבער קלאר שטייט אין פסוק תיעשה המנורה, וויאזוי דו מאכסט עס נאר איז עס כשר, לרבות שאר מיני מתכות, so ס'וואלט געדארפט שטיין תעשה אזוי ווי געווענליך שטייט אין די תורה תעשה, שטייט למעשה תיעשה, מיינט עס אז קענסט עס מאכן וויאזוי ס'זאל נאר זיין בדיעבד it's gonna be okay. תעשה וואלט געמיינט that it should be in one piece. תעשה וואלט געמיינט mandatory, און טאמער נישט קענסטו עס נישט יוצא זיין. שטייט תיעשה איז אפילו אויף אנדערע אופנים איז עס כשר. פרעגט די גמרא אפשר זאל מען זאגן ווען איינער זאגט תיעשה אז דו קענסט עס מאכן וועלכע אופן ס'זאל נאר זיין, לרבות גריטאות אפילו אויב ס'איז געמאכט פון parts איז אויכעט okay. פארוואס זאגסטו אז different metals איז okay? וואס? פשוט מאכן. מאכן, נישט קיין חילוק וועלכע ס'זאל זיין. זאגט מיר לא סלקא דעתך, פארוואס דאמקשה כתיב הוויה? די הוויה שטייט לעבן די ווארט מקשה. די ווארט הוויה שטייט נאנט צו די ווארט מקשה מער ווי עס שטייט נאנט צו די ווארט זהב טהור. די פסוק זאגט דארטן ועשית מנורת זהב טהור מקשה תיעשה המנורה ירך ממנה יהיו, so די מקשה איז closer צו די יהיו ווי די זהב טהור. ממילא גיי איך זאגן אז די ציווי ס'זאל זיין פון איין שטיק איז מעכב, די ציווי פון גאלד איז תיעשה, okay it's not so מעכב וויאזוי דו טוסט עס איז גוט. פרעגט די גמרא ס'דא אנדערע פסוקים וטייסא נמי אמקשו כתיב, די ווארט טייסא שטייט גאנץ נאנט צו די ווארט מקשה, מער פון די ווארט זהב טהור, און אויב אזוי מיינט עס לכאורה אז די חתיכה אחת איז נישט מעכב. זאגט די גמרא מקשה מקשה לעכב, שטייט צוויי מאל די ווארט מקשה ממילא איז עס יא מעכב, שטייט אין די תורה מקשה תעשה המנורה, שטייט כולה מקשה אחת זהב טהור, ממילא איז די צוויי מאל מקשה איז mandatory. פרעגט די גמרא זהב זהב נמי לעכב, שטייט plenty מאל די ווארט זהב, שטייט די ועשית מנורה זהב טהור, שטייט כולה מקשה אחת זהב טהור, מלקחיה ומכניסיה זהב טהור, ככר זהב טהור, ככר זהב טהור יעשה אותה, שטייט אזויפיל מאל זהב, אויב אזוי וואלט עס אויך געדארפט מעכב זיין. זאג מיר היי what are you comparing? פאר מ'גייט אריין אין פרטים. אי אמרת בשלמא, טאמער גייסט זאגן אז די צוויי מאל מקשה מן הגרוטאות פסולה גייסט זאגן דאס איז מעכב parts are א פראבלעם, משאר מיני מתכות און גייסט זאגן blended metals אנדערע metals כשרה בדיעבד איז כשר, גייט אלעס שטימען everything is gonna fall into place היינו זהב זהב, מקשה מקשה מקשה, אלעס עט שטימען אלעס עט מען קענען פארענטפערן. אבער לדרשה מען וועט באלד זען וואס די details גייט זיין. אבער אלא אם אי אמרת, טאמער ער זאגט פארקערט אז מן הגרוטאות כשרה, parts בדיעבד איז כשר, ושאר מיני מתכות גייט מעכב זיין און ס'וועט זיין פסול אפילו בדיעבד, דעמאלס זהב זהב מקשה מקשה מאי דרשת ביה גייט זיך נישט קענען א עצה געבן צו דרש'ן די doubles אז אלעס זאל קענען שטימען. פרעגט די גמרא okay האסט גערעדט code words און געווארפן שווערע נעמען איך ווייס נישט וואס דו רעדסט וועגן, מאי דרשה וואס איז דער דרש וואס דארף שטימען, וואס ווי זעט מען די דרשות פון זהב מקשה, זאגט די גמרא אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די תורה ככר זהב טהור יעשה אותה, את כל הכלים האלה. ס'איז משמע, ווען דארף זיין די weight א ככר? דווקא בזהב, טאמער ס'קומט פון גאלד, בככר, סאו דארף עס זיין נישט ווייניגער נישט מער exactly א ככר. אינו בזהב, טאמער ס'קומט נישט פון גאלד נאר פון אנדערע metals, אינו בככר פעלט נישט אויס דווקא די exact weight, ס'קען זיין different weights as well. שטייט ווייטער פסוק גביעיה כפתוריה פרחיה איז משמע דווקא טאמער ס'קומט בזהב דעמאלס בגביעים כפתורים ופרחים קומט עס מיט די אלע שיינע designs. אינו בזהב טאמער ס'קומט נישט פון גאלד, אינו בגביעים כפתורים ופרחים דארף עס נישט זיין מיט די special flowers, it's okay אפילו ס'האט נישט די designs. פרעגט די גמרא ואימא נמי אפשר זאל מען זאגן בזהב אויב ס'קומט פון גאלד, בקנים דארף זיין די pipes, דארף זיין די רערן, אינו בזהב טאמער ס'קומט נישט פון גאלד, אינו בקנים פעלט נישט אויס ס'זאל זיין אזעלכע pipes, קען זיין ס'איז גענוג אז כ'ווייס אזוי ווי א לייכטער, די פסוק זאגט כולה מקשה זהב אחת טהור שטייט אויכעט ס' include די קנים ווייל די קנים איז אויך מעכב ס'איז א חלק פון די מנורה אבער אויב אזוי קען זיין אז א לייכטער should also be good אז ס'קומט פון א איין center איך ווייס נישט אזוי ווי א מנורה זאגט די גמרא יענץ רופט מען נישט קיין מנורה ההיא פמוט מיקרי ס'הייסט נישט קיין מנורה ממילא קען נישט זיין די תורה רופט עס אן א מנורה מיינט עס אז ס'דארף זיין מיט די רערן מיט די pipes ממילא ס'איז נישט קיין הוה אמינא ס'זאל זיין אן דעם. שטייט ווייטער אין פסוק וזה מעשה המנורה מקשה זהב, דווקא בזהב אויב ס'קומט פון גאלד במקשה קען דארף עס זיין אויסגעקלאפט פון איין שטיק, אינו בזהב אויב ס'קומט נישט פון גאלד אינו במקשה פעלט נישט אויס צו זיין פון איין שטיק מ'קען עס נעמען פון parts צוזאמגעדרייט צוזאמגעפארט like a puzzle wouldn't be a issue. קומט אויס אונז האבן געלערנט דריי זאכן וואס זענען מעכב ביי די מנורה אבער נאר אויב ס'קומט פון זהב. וועלכע דריי? די מקשה פון איין שטיק. number two, גביעים כפתורים ופרחים איז נאר ווען ס'איז זהב. די דריטע זאך ככר, די weight אז ס'דארף זיין א גאנצע שטיק איז נאר ווען ס'איז זהב. אבער די ענין ס'דארף זיין די שבעה קני המנורה איז מעכב אפילו ביי any other metal as well. פארדעם אז מ'קוקט אריין אין די משנה, די משנה האט אנגעכאפט זאכן וואס זענען מעכב ביי די מנורה, האט אנגעכאפט נאר די קני המנורה און די שבעה נרותיה. ווייל דאס זענען זאכן וואס זענען across the board no matter which type of metal ס'וועט זיין איז עס אלעמאל מעכב, מה שאין כן די מקשה, די ככר און די גביעים כפתורים ופרחים איז דווקא טאמער ס'איז גאלד ממילא האט ער נישט געשריבן אז ס'איז אלעמאל מעכב, אזוי זאגט תוספות. פרעגט די גמרא מקשה דסיפא למאי אתא, למעשה שטייט דארט אין סוף פסוק שטייט נאכאמאל מקשה, וואס לערן איך ארויס פון דעם? די פסוק זאגט עשה לך שטייט די פסוק זאגט דארטן עד ירך אין פרשת בהעלותך שטייט נאכאמאל עד ירך עד פרחה מקשה היא, פארוואס שטייט נאכאמאל מקשה? למעוטי חצוצרות, אז די חצוצרות, even though דא שטייט אויך מקשה, אבער טאמער מ'האט עס נישט געטון אויף די אופן, אויב ס'איז נישט געווען מקשה וועט עס אויך זיין כשר. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, חצוצרות היו באין מן העשת, די חצוצרות האבן געדארפט קומען פון איין שטיק, און מן הכסף, און ס'האט געדארפט קומען פון זילבער, די פסוק זאגט עשה לך שתי חצוצרות כסף, מקשה תעשה אותם, ס'מוז זיין פון איין שטיק פון זילבער. עשאום מן הגרוטאות, אויב האבן עס געמאכט פון parts בדיעבד, כשרים איז עס כשר. ושאר מיני מתכות איז געמאכט פון אנדערע metals נישט פון זילבער, בדיעבד איז עס פסולים. פרעגט די גמרא מאי שנא משאר מיני מתכות, פארוואס ביי אנדערע מיני מתכות זאגסטו אז ס'איז פסולים, דאס איז ווייל שטייט אין פסוק כסף והוי' לעבן די ווארט זילבער שטייט ס'דארף אזוי זיין, שטייט שתי חצוצרות כסף והיו לך, לערנט מען ארויס אז די זילבער איז מעכב, אויב אזוי מן הגרוטאות מן הגרוטאות נמי וואלט מען אויך געדארפט זיין פסול אויב ס'איז פון parts, ווייל מקשה והוי' שטייט אין מקשה לעבן הוי' שטייט מקשה תעשה אותם, והיו לך, אויב אזוי זאל מען זאגן אז די ציווי צו מאכן פון איין שטיק זאל אויכעט מעכב זיין, אלא מאי, די reason פארוואס מען זאגט נישט נישט אזוי לגבי די חצוצרות? ווייל מיעט רחמנא גבי מנורה, די תורה האט באשריבן א special מיעוט ביי מנורה אז מקשה היא, היא מקשה, in other words, די מנורה דארף זיין דווקא אויסגעקלאפט און טאמער נישט איז עס נישט כשר, אבער ולא חצוצרות, די חצוצרות even though ס'דא א מצוה מ'זאל עס טון אבער ס'איז נישט מעכב די כשרות פון די חצוצרות. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, כל הכלים שעשה משה, כ ח עמוד ב', אלע כלים וואס משה רבינו האט געמאכט אין די משכן, כשרים לו זענען כשר פאר זיין דור, וואס הייסט משה רבינו'ס דור, plus וכשרים לדורות, מ'האט עס געקענט נוצן פאר די שפעטערדיגע דורות as well. חצוצרות כשרות לו, פסולות לדורות, ס'איז נישט כשר פאר די שפעטערדיגע דורות. now, רבי סטעפאנסקי האט דא went on a ride, און ער האט נאכגעזאגט א געוואלדיג ווארט רבי חזקאל לעווענשטיין. רבי חזקאל זאגט, פארוואס טאקע האט דער אייבערשטער נישט געמאנט אז ביי די חצוצרות זאל זיין דווקא א עשת, דווקא אזוי ווי ס'איז געווען ביי משה רבינו פון איין שטיק, די שפעטערדיגע דורות האט נישט געדארפט זיין exactly as אזוי ווי ביי משה. זאגט ער, וואס איז די תכלית פון די חצוצרות? וואס איז געווען די דזשאב פון די חצוצרות? צוזאמצונעמען כלל ישראל, מאסף זיין גאנץ כלל ישראל. so רב חצקל במשך הדורות, די וועגן וויאזוי מ'האט communicated און צוזאמגענומען כלל ישראל האט זיך געטוישט במשך און developed במשך הדורות, איז געווען אנדערע אופנים ווי אזוי מ'האט עס געדארפט האבן, האט נישט געקענט זיין איין method only אזוי נעמט מען צוזאמען כלל ישראל, ס'איז דא אנדערע וועגן וויאזוי מ'האט עס געדארפט באנוצן, פארשטייט זיך ער האט עס געדרייט towards די MDY style, וואס איז נוגע, אסאך יארן האט מען אנגעקוקט די זאך פון די אינטערנעט, האט מען געזאגט אז ס'איז א terrible זאך, ס'איז טאקע א dangerous זאך, איך מאך עס נישט אוועק, אבער מען האט געדארפט צוזאמצונעמען כלל ישראל, he used the tool, און ער האט צוזאמגענומען כלל ישראל, ער איז די גרויסע מגיד שיעור פון כלל ישראל. אביסל שפעטער, יעצט ווי מען האלט יעצט, איז AI די tool, ער ציט מענטשן מיט זיין technology, האט ער געוואלט זאגן פאר רב חצקל, דאס איז די reason פארוואס די עשת קען נישט זיין דווקא אזוי דווקא אויף איין וועג, so I felt very good about it, פארשטייט זיך, כ'האב עס איבערגעזאגט צו רבי דוד שמואל. ער האט מיך ארויסגעבלאזן פון מיין bubble, ער האט מיך, ער blew it back מיר, זאגט, זאגסט א מאמר פון רב חצקל, I've got stuff for you, זאגט ער אזוי, אז רבי מאיר הייזלער ברענגט אין זיין ספר מי הדעת, וואס ער איז געווען א תלמיד ותיק פון רב חצקל, האט ער נאך, שרייבט ער דארטן די following מעשה, ס'איז געווען אנהייב זמן אלול, די קול התורה אין די ליטווישע ישיבות אין אלול איז מסתמא די שטערקסטע פון א גאנץ יאר, און רב חצקל איז געווען דער משגיח אין פאנעוויזש, און ער קומט אריין אינמיטן סדר, ס'קאכט א פייער, א ריתחא דאורייתא, און ער גיבט א האק אויפן עמוד, די עמוד דארטן איז די פלאץ, יא, די הויכע אויפן stage, ער גיבט א קלאפ דארט, א קלאפט אויס, ער זאגט, רבותי, איך האב א שטארקע קשיא. די משנה מסכת אבות רעכנט אויס 48 זאכן שהתורה נקנית בהם, רוב פון זיי זענען מעוטי תענוג עולם הזה, יא, limit yourself מיט דעם, מיט עסן, מיט טרינקען, מיט שלאפן, אלע סארט זאכן. וויאזוי איז שייך, מ'האט יעצט 3 וואכן געהאקט און געבורגעוועט, איך ווייס נישט וועלכע ווארט דו ווילסט נוצן, וואס מ'נוצט אין ליטווישע ישיבות, געהאקט א לעבן, און ווי קען זיין דא אזא ריתחא דאורייתא? וויאזוי שטימט עס במציאות? 3 גאנצע וואכן האט מען געהאקט א לעבן, ווי קען מען יעצט לערנען מיט אזא התלהבות? זאגט ער, האט געשריגן בשאגת ארי, אלא מאי מוז זיין, איך ווייס די תירוץ, איר לערנט נישט דער באשעפער'ס תורה, די תורה פון די אייבערשטער גייט נאר דורך מיר תענוג, די תורה קען מען לערנען על שפת הים אויכעט. און ער איז אראפגעגאנגען פון די בימה. now you choose, איך זאג גארנישט, איך האב פון רבי סטעפאנסקי, איך האב פון רבי גארדאן, יעדער איינער זאל נעמען פאר זיך וואס איז נוגע פאר אים. על כל פנים, דאס זענען געווען די חצוצרות. מען בלאזט. חצוצרות מאי טעמא? what's the reason פארוואס זענען נישט כשר נאר פאר די דור פון משה רבינו, מען האט עס נאר געקענט נוצן פאר משה רבינו. אילימא וועסטו וועלן זאגן, דאמר קרא ווייל ס'שטייט אין פסוק עשה לך שתי חצוצרות כסף איז משמע, לך ס'איז פאר משה and only פאר משה ולא לדורות, אלא מעתה אויב אזוי, אויב לך מיינט נאר פאר משה, דאמאלס לאמיר קוקן אויף א אנדערע פסוק וואס שטייט לך, ועשית לך ארון עץ, הכא נמי זאג אויך די לך, ס'איז נאר פאר דיר משה, ולא לדורות נישט פאר די שפעטערדיגע דורות, און ס'איז זיכער אז מ'קען נישט אזוי זאגן, ווייל מ'האט גענוצט די ארון אפילו אין די שפעטערדיגע generations as well. אלא נאר וואס דען גייט מען דארפן זאגן אז וואס שטייט ביי די ארון אז איינער פון די צוויי גייט מוזן נוצן איינס פון צוויי פשטים. אי למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט אז לך מיינט משלך אז משה האט געדארפט צאלן די געלט פון זיין אייגן טאש, ער האט געדארפט צאלן פאר די ארון, אי למאן דאמר אז כביכול אז די אייבערשטער, טאמער ס'וואלט געווען מעגליך, וואלט די אייבערשטער, זאגט דער אייבערשטער, וואלט איך גענומען די געלט פון דיר, בשלך אני רוצה יותר משלהם, איך וואלט געוואלט ס'זאל קומען פון דיר, אבער כדי די ציבור זאל קענען אויפטון די עבודות וואס מ'דארף אויפטון מיט א ארון, מוז עס קומען פון זיי as well, ממילא בלית ברירה, גיי איך דארפן accept ן זיי, איך וואלט געוואלט, אבער איך קען עס נישט טון. רש"י אין מסכת יומא איז מסביר וואס מיינט די ווארט כביכול, מ'נוצט עס אזוי מ'האט נישט קיין אהנונג וואס וואס מיינט עס, it's a code word for what, וואס גייט וואס מיינט עס? איז רש"י מסביר, באמת די מימרא איז אביסל שווער כלפי כלל ישראל, די אייבערשטער וויל באמת נישט נעמען פון כלל ישראל, ער עקלט זיך somewhat פון, he's not excited about, ער איז מואס אין דעם, ער האט נישט געוואלט מקבל זיין, נאר בלית ברירה האט ער עס גענומען, so יעדע זאך וואס טוט וויי. אדער ס'איז נישט מן הנימוס, זאגט מען כביכול, איך וואלט ווען געוואלט, I just don't have a option, I have to accept it. פארדעם ווען מ'זאגט זאכן אויפן אייבערשטן במידותיו של אדם הגשמי, זאגט לסבר את האוזן זאגט מען כביכול, איך וואלט געוואלט עס קענען מסביר זיין, it's the best I could do, ממילא ווען מען וואלט ווען מען וואלט זיך ערלויבט, ווען מען וואלט געקענט, וואלט מען עס געמיינט. על כל פנים, אויב אזוי, האי נמי לבעי ליה להכי, דער ווארט לכו וואס שטייט לגבי די חצוצרות, וואלט מען אויך געדארפט נוצן פאר איינע פון די צוויי options, אדער משה רבינו זאל צאלן דערפאר, אדער אז מ'וואלט געוואלט נעמען פון משה אליינס, נאר מ'קען נישט. וויאזוי קען מען ארויסלערנען אז די חצוצרות זענען פסול לדורות? זאגט גמרא שאני התם, ס'איז אנדערש ביי די חצוצרות וואס משה האט וואס משה האט געמאכט, דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק לכו לכו תרי זימני, עשה לכו, שטייט מאך עס פאר דיר, והיה לכו, פון דעם וואס די תורה האט צוגעשריבן נאכאמאל א ווארט לכו, לערן איך ארויס נאך א דין אז די חצוצרות איז נאר כשר נאר פאר די דור פון משה רבינו and nothing else. תנא רב פפא בריה דרב חנן קמיה דרב יוסף. מנורה היתה באה מן העשת, ס'קומען פון איין שטיק, מן הזהב און פון גאלד. עשאה של כסף האט מען געמאכט די מנורה פון זילבער, כשרה איז עס כשר, של בעץ, דאס איז בדיל, דאס איז א זייער ביליגע metal, scrap metal לאמיר עס רופן, ושל עבר פון lead, ושל גיסטרון, ס'איז עפעס מין אויסגעמישטע metals, רשי לערנט דא די ערשטע די ערשטע פון די שמאלע שורות, גיסטרון, לייטון, לייטון, לשון אחר, metal, יא, עפעס א blended metal, רבי פוסל רבי פסל'ט, רבי יוסי ברבי יהודה מכשיר גייט זאגן ס'איז כשר. של עץ פון האלץ, ושל זכוכית, ושל עצם פון א ביין, ושל זכוכית פון גלאז, לדברי הכל פסולה איז יעדע איינער מודה ס'איז פסול, ווייל זיי זענען אלע נישט קיין metals ממילא איז זיכער פסול. אמר ליה האט רב יוסף געזאגט צו רב פפא, מאי דעתך, וואס וויאזוי לערנסטו דא פשט מחלוקת פון תנאים אין די צווייטע ברייתא, אויף וואס האט רבי יוסי ברבי יהודה מכשיר געווען בדיל עופרת און גע'פסל'ט עץ אבן און אבנים? אמר ליה האט רב פפא געזאגט צו רב יוסף, ווייל בין מר ובין מר, סיי רבי סיי רבי יוסי ברבי יהודה, כללא ופרטא דרשי, זיי לערנען א כלל ופרט וכלל, און לויט ביידע גייט אויסקומען וואס שטייט אין די תורה, ועשית מנורת זהב טהור מקשה תעשה המנורה, איז א כלל ופרט וכלל, ממילא דארף עס זיין similar צו די פרט וואס איז כשר ביי די מנורה. מיהו מר סבר רבי יוסי ברבי יהודה האט געהאלטן, די כלל ופרט וכלל, מה הפרט מפורש של מתכת, גאלד איז א type of metal, אף כל של מתכת, אויב אזוי any type of metal בדיעבד וועט זיין okay און כשר פאר די מנורה. so בדיל, עופרת און אלע אנדערע מיני אייזנעס זענען okay. עץ, עצם, און זכוכית גייען זיין פסול. און מר סבר רבי האט געהאלטן כלל ופרט וכלל, מה הפרט מפורש דבר חשוב, ס'איז א חשוב'ע זאך, אף כל דבר חשוב אזוי אויך any דבר חשוב איז גוט, ממילא דווקא זילבער עט בדיעבד זיין okay, but cheap metals וואס איז גארנישט ווערט, וואס איז נישט בכלל נישט similar צו גאלד זענען נישט חשוב, גייען נישט זיין גוט. אמר ליה רב יוסף זאגט צו רב פפא sorry, but סמי דידך מקמי דידי, נעם אוועק דיין ברייתא, ווייל איך האב א צווייטע ברייתא that backs me up, מיין ברייתא איז שטערקער. נעם אוועק דיין ברייתא וואס דארט שטייט רבי יוסי ברבי יהודה איז מודה אז א מנורה של עץ איז פסול, און אז רבי פסל'ט אפילו מנורות פון עופרת, בדיל, און אלע אנדערע מיני מתכות, וועגן א ברייתא וואס איך האב געלערנט וואס דארט גייט שטיין אנדערש. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כלי שרת, די כלי שרת וואס מ'האט געמאכט אין די בית המקדש, שעשאן של עץ וואס מ'האט געמאכט פון האלץ, רבי פוסל ורבי יוסי ברבי יהודה מכשיר. נא במאי קא מיפלגי, וואס קריגן זיי זיך אריין? רבי דריש כללא ופרטא ורבי יוסי ברבי יהודה דריש ריבויא ומיעוטא. פאר מען הייבט אן, it's pretty simple, איך מיין מיט די יסוד, מיט די לסבר את האוזן וועט מען עס גאנץ גוט פארשטיין. just listen for a minute, איך מיין מען וועט עס כאפן. כלל ופרט וכלל, לאמיר imagine א טאטע בעט פון א זון, קויף מיך עפעס צו עסן פון די bakery. זאגט ער, טו מיר א טובה, קויף מיך עפעס צו עסן. נאכדעם לייגט ער צו די ווארט מזונות, און נאכדעם זאגט ער, whatever, something to eat. נאר מ'לערנט בדרך כלל לפרט גייט מען זאגן אז every step of the way איז מסביר די פריערדיגע statement. דהיינו, עפעס צו עסן, נאך דעם מזונות זאג איך אז די מזונות איז explaining וואס כ'האב פריער געזאגט עפעס צו עסן, אז ס'דארף זיין מזונות. ווען ער זאגט נאכדעם נאך עפעס צו עפעס צו עסן, מיינט ער נישט דווקא מזונות, נישט ס'זאל זעטיגן. I should feel satisfied afterwards. ס'קען זיין א מוציא, ס'קען זיין אפילו אזעלכע קראקעראנים, אזעלכע crackers פון שהכל. די main זאך איז ס'זעטיגט, that's good, we're good with that. די זעלבע זאך א כלל ופרט וכלל, זאג איך דער סדר, מסקנא דארף נישט זאל זיין ממש אזוי ווי די פרט, ווייל ס'זאל זיין somewhat similar צו די פרט. אסאך זאכן קענען זיין similar צו די פרט, אזוי ווי מ'זאגט א שהכל, המוציא, אנדערע סארט, whatever it should be, would be okay. דער וואס לערנט ריבוי מיעוט ריבוי, זאגט נישט אז איינס איז מסביר די צווייטע, ניין. נאר יעדע איינס איז א סתירה צו די צווייטע, און ממילא גייט מען דארפן מאכן עפעס א פשרה אינצווישן. so ווען די תורה הייבט אן בלשון ריבוי, און נאכדעם א מיעוט, we have a problem. מען דארף מאכן א פשרה צווישן די צוויי. מען דארף טרעפן עפעס וואס זאל קענען שטימען מיט ביידע. something זייער similar צו די מיעוט. אויב די תורה האט צוגעשריבן נאכאמאל א ריבוי. Obviously וויל די תורה אלעס מרבה זיין, פארדעם האט ער געשריבן נאכאמאל א ריבוי. אבער ס'איז דאך דא א מיעוט, we have a problem, there is a מיעוט. Okay, so גייט מען נעמען די ווייטסטע זאך פון די פרט און זאגן דאס האב איך געמיינט צו exclude ן. So ווען די טאטע האט געזאגט מזונות, וואס גייט זיין די ווייטסטע זאך? א cup soda. ניין, vegetable וועט נאך זעטיגן. עפעס צו טרינקען, דאס איז זיכער נישט געווען זיין כוונה. דאס נישט. די ווייטסטע זאך וואס קען נאר זיין. So לאמיר זען לערנען ווייטער. רבי דרש, רבי דרש'נט כלל וכללי פרטא, אויב אזוי ביי די מנורה, ועשית מנורת, דאס איז א כלל. From anything, I don't care what it is, כלל. זהב טהור, דאס איז א פרט. מקשה תעשה המנורה, ווייטער anything, חזר וכלל. אויב אזוי, כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כעין הפרט. לגבי אונז, די פרט איז געווען גאלד, מה הפרט מפורש של מתכות ס'מיינט אייזן, אף כל של מתכות יעדע זאך וואס איז similar צו די פרט איז כשר צו מאכן די מנורה. און פון די מנורה איז א כלי שרת גיי איך ארויסלערנען אויף די אנדערע כלי שרת אז as long ס'איז געמאכט פון אייזן בדיעבד it's okay. רבי יוסי ברבי יהודה וואס איז מכשיר א כלי שרת פון א עץ, דורש גייט דרש'נען ריבוי ומיעוטא, איך גיי זאגן אזוי, ועשית מנורת איז ריבוי, קענסט מאכן from anything, זהב טהור איז א מיעוט, יא, נאר גאלד, זאגט די פסוק ווייטער מקשה תעשה המנורה, חזר וריבה האט ער מרבה געווען ווייטער פון anything, ריבה ומיעט וריבה, ריבה הכל האט ער אלעס מרבה געווען, אבער מאי ריבוי וואס האסטו מרבה געווען, ריבוי כל מילי, אפילו פון האלץ, אפילו פון גלאז איז אויך נישט קיין פראבלעם, so וואס גייט זיין די מיעוט די ווייטסטע זאך, ומאי מיעוט וואס איז אזוי ווייט וואס זיכער נישט, די one thing, מיעוט של חרס, וואס דאס איז די שוואכסטע כלי וואס קען נאר זיין, אפילו פאר מלך בשר ודם וואלסטו קיינמאל נישט געגעבן א ערדענע כלי, איז זיכער פארן באשעפער אליינס זאלסטו נישט נוצן קיין ערדענע כלי, און היות פון א האלצענע כלי פאר מנורה איז כשר, נעמט מען ארויס אויף די אנדערע כלי שרת אז א האלצענע כלי גייט אויך זיין כשר. קומט אויס איך לערן ארויס פון די ברייתא אז רבי פסל'ט אלעס, רבי פסל'ט נאר די מנורה זהב, any סארט אייזן וועט זיין כשר, רבי יוסי ברבי יהודה איז מכשיר אפילו א האלצענע מנורה. נישט אזוי ווי די ברייתא וואס דו האסט געזאגט אז רבי יוסי ברבי יהודה איז מודה אז א מנורה פון האלץ עט זיין פסול, רבי פסל'ט אפילו א מנורה פון אנדערע סארט אייזן. סאו האט אים צוריק געזאגט, וואס דו זאגסט איך זאל אויסמעקן מיין ברייתא, אדרבה, סמי לדידך וקמי לדידי, מעק אויס דיין ברייתא וועגן מיין ברייתא, איך האב דאך אויך א ברייתא, דאס ביסטו א גרעסערע מחותן ווי מיר. זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, ס'זאל דיך נישט אפילו איינפאלן, ווייל מיין ברייתא איז די ריכטיגע און I'll prove it to you. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ס'דא א דריטע ברייתא, אין לו זהב ווייל מ'האט נישט קיין גאלד צו מאכן די מנורה, מביא אף של כסף. של נחושת, של ברזל, ושל בדיל ושל עופרת, even cheaper types of metals. רבי יוסי ברבי יהודה מכשיר אף בשל עץ, אפילו מיט האלץ וועט אויך זיין כשר. שטייט דא אין די ברייתא, נישט אזוי ווי די ברייתא וואס דו האסט געלערנט. היות אונז האבן יעצט צוויי ברייתות אזוי ווי מיין שיטה, I'm gonna push away your שיטה and say that I'm right. ותניא אידך אונז האבן געלערנט אין נאך א ברייתא, לא יעשה אדם בית כתבנית ההיכל, א מענטש זאל נישט מאכן קיין הויז מיט די measurements פון די היכל, ס'ווערט צו געהאט א AI video ווי ער ווייזט א בית המקדש אין בארא פארק מיט בעדפארד סטייוועסאנט ארום גענומען, די technology איז mind boggling, אונז האבן דאך פון בעדפארד סטייוועסאנט פאר דעם זאג איך עס, על כל פנים אונז האבן חסידים פון בעדפארד סטייוועסאנט, so ממילא excuse me. יא, so דאס יא. So מ'זאל נישט מאכן קיין היכל די shapes און די measurements אזוי ווי די אזוי ווי די די אזוי ווי די היכל פון בית המקדש. און מ'זאל עס אויך נישט מאכן קיין אכסדרה, א בילדינג וואס האט נאר דריי ווענט כנגד אולם וואס זאל זיין similar צו די size פון די אולם פון די בית המקדש. און אזוי אויך זאל מען נישט מאכן חצר כנגד עזרה, א חצר אינדרויסן אזוי ווי די measurements פון די עזרה פון די בית המקדש, שלחן כנגד שלחן, מנורה כנגד מנורה, דאס זאל מען נישט נאכמאכן. אבל עושה של חמשה, קענסט מאכן די מנורה פון פינף, ושל ששה, ושל שמונה, אבער אבי ס'זאל נישט זיין similar צו די זיבן פון די מנורה. ושל שבעה לא יעשה, פון זיבן זאל מען נישט מאכן, ואפילו משאר מיני מתכות, אפילו פון אנדערע מיני metals זאל מען אויך נישט מאכן. אבער וואס זע איך פון דעם? אנדערע מיני metals זענען כשר, it's not a problem. אבער האלץ, לכאורה וואלט נישט געווען קיין פראבלעם לויט די תנא קמא, ווייל ס'איז נישט, האלץ וואלט נישט לויט די שיטה געווען כשר אין די בית המקדש. ווייל ס'איז דא וואס ווילן פארענטפערן מיט דעם די תירוץ פון די בית יוסף. פארוואס מאכט מען אכט טעג און נישט זיבן? לכאורה די נעכט די נס איז דאך נאר געווען זיבן, ווייל מ'האט בכוונה נישט געוואלט זיבן, זיבן נישט, ווייל מ'זאל נישט נכשל ווערן מיט די פראבלעם פון האבן א מנורה אזוי ווי ס'איז געווען אין די בית המקדש. נאר מ'קוקט צוריק רוב pictures פון אלטע מנורות פון אמאליגע צייטן זענען טאקע אלע מיט א וואנט, אן קיין pipes. Again, ס'זאל נישט צוקומען צו מאכן similar צו די מנורה. און לויט וויאזוי מ'שמועסט דא, אפילו ס'איז נישט פון גאלד, בדיעבד איז עס נישט מעכב, right? Any סארט metal, אפילו אן די פרחים מיט כפתורים די אלע זאכן וואלטן נאך אלץ נכשל געקענט ווערן, נכשל ווערן מיט א קליינע מנורה. Anything might be a issue, ווייל לא יעשה אפילו משאר מיני מתכות, מאך נישט פון זיבן, גארנישט, ושל מת ושל שבעה לא יעשה אפילו משאר מיני מתכות, as clear as possible, it sounds like across the board וואלט עס געדארפט זיין אסור. רבי יוסי ברבי יהודה אומר, אף של עץ לא יעשה, אפילו פון האלץ זאל ער אויך נישט מאכן, ווייל בדיעבד איז עס געווען כשר אין בית המקדש. וויאזוי ווייסט מען? כדרך שעשו מלכות בית חשמונאי, די חשמונאים האבן אויך אזוי געטון, זיי האבן ווען זיי האבן זיך מתגבר געווען אויף די יוונים, מען האט זיי פארטריבן פון ירושלים, האט מען מתקן געווען די בית המקדש, מען האט נישט געקענט טרעפן מאכן א מנורה פון גאלד ווייל זיי זענען געווען עניים און ס'איז געווען צובראכן האט מען עס נישט געקענט fix ן ווייל דאמאלס איז עס שוין געמאכט פון parts. אמרו לו האט רבי יוסי האבן די חכמים געזאגט צו רבי יוסי ברבי יהודה משם ראיה פון דארט ברענגסטו מיך א ראיה אז מען האט מכשיר געווען פון האלץ, די קני המנורה וואס די חשמונאים האבן געמאכט זענען געווען שפודים של ברזל היו, ס'זענען געווען אזעלכע מריצות אזוי ווי שפיזן ווייל ס'איז געווען אן די כפתורים און אן די פרחים אן גארנישט, so מען מאכט דאך נישט קיין גביע מיט כפתורים און פרחים נאר ביי א מנורה וואס איז געמאכט פון גאלד, ממילא קענסט נישט ברענגן קיין ראיה פון דארטן. number two, וחיפין בבד, ס'איז געווען צוגעדעקט מיט cheap ע, אביסל א שענערע אייזן אבער בעסער ווי רעגולער metal, ממילא האט מען צוגעדעקט לשם שיינקייט, ווייל די בדיל איז נישט אזוי שטארק און די pipes וואלטן זיך אויסגעבויגן וועגן דעם. פארוואס האט מען דערמאנט אז מען האט באדעקט די קנה מיט בדיל? ווייל די natural look פון בדיל after a while זעט אויס זייער ענליך צו האלץ, so דער וואס האט עס געזען האט געמיינט אה עס איז געווען פון האלץ, אזוי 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 ברענגען די מפרשים. so העשירו מ'איז געווארן אביסל רייכער, עשאום של כסף האט מען עס געמאכט פון זילבער, חזו והעשירו איז געווען אביסל א נאך א ברייטע רינג, עשאום של זהב האט מען עס געמאכט פון גאלד, עד כאן הברייתא. אבער וואס זעהן מיר פון דער ברייתא? רבי יוסי ברבי יהודה האט דא מכשיר געווען א מנורה פון האלץ, קומט אויס אונז האבן דריי ברייתות וואס שטייט נישט אזוי ווי די צווייטע ברייתא וואס מ'האט פריער צוגעברענגט ממילא מעק אויס די ברייתא. כ'האב געזעהן פון ר' יואל גאלד ברענגט אזוי, ער איז דאך היינט א גרויסע בעל דרשן, איינער פון רובי שראון'ס זון, ר' מרדכי, אדער ווי ער רופט אים מארי, האט א פראדזשעקט ער נעמט צוזאמען יתומים אין ארץ ישראל, קען זיין אמעריקא אויכעט, אבער ער מאכט א גרויסע שבת פאר זיי, בחורים, teenagers, מאכט נעמט ער צוזאמען ער מאכט א גרויסע שבת, און איין יאר האט ער אים געבעטן צו רופן, ער איז געזעצן דארט בשעת מעשה, אויף שבת איז געקומען דער טאטע, ר' רובי, ר' ראובן שראון איז געקומען מיטהאלטן די שבת. פרייטאג צונאכטס ביי די סעודה האט ער געזאגט פאר די בחורים, דו קענסט מיך פרעגן whatever, אויב איינער האט עפעס צו פרעגן, צו השקפה, איך ווייס נישט וואס ער האט געמיינט וואס גייט קומען, אבער מען קען מיך פרעגן whatever you want. פערצן יעריגע בחור רופט זיך אן, סתם פאר מען גייט ווייטער, צו זאגן וואס ר' ראובן שראון איז, ער איז אויף די Forbes 500 נישט אלס מיליאנערס. יא, ס'איז מיט א שטויס אריבער, שמיץ אריבער, billionaires. so מ'רעדט דא פון די next level, איך זאג נאר נאך וואס רבי יואל האט געזאגט, יא, איך בין נישט מגלה קיין סודות פון חדר. א פנים, שטעלט זיך אויף א פערצן יעריגע בחור און ער זאגט, Mister שראון, we all know אז ביסט זייער א פארמעגליכע מענטש. למעשה, דו טראגסט נישט קיין designer suits, דער וואס ווייסט נישט וואס מיינט, מיינט גאלדענע בעקישעס, ווייסט וואס האבן די גאלד, נישט די זילבער אריינגעלייגט, דאס איז די גאלד. מ'זאל פארשטיין, לסבר את האוזן. דו drive סט נישט קיין נייע updated brand new fancy car, האסט א אלט דזשעלאפי א צען יעריגע קאר, דיין הויז איז א הויז, נישט קיין לפי ערכו, וואלט געקענט afford ן א פאלאץ אין טאהש, ווייסט כ'מיין אין די center, אין די center of the center. וואס איז פשט? האט ער געזאגט אזוי, יארן צוריק האב איך געלערנט בחברותא מיט די מיט די מירער ראש ישיבה אין פלעטבוש ר' שמואל ברודני, כ'מיין כ'מיין ס'איז די טאטע פון רבי אלי' ברודני if I'm not mistaken, רבי שמואל ברודני, און כ'האב געלערנט מיט אים, אנגעהויבן עוסק זיין אין ביזנעס, איז פארמיטאג האב איך געלערנט מיט רבי שמואל און נאכמיטאג האב איך עוסק געווען אין ביזנעס, און פון גלייך פון אנהייב האב איך געהאט א געוואלדיגע סייעתא דשמיא שלא כדרך הטבע. next step איז געווען ער האט געקויפט א קאר וואס ביי ימים ההם האט כמעט קיינער נישט געהאט, so נאכן לערנען פלעגט ער אהיים נעמען די ראש ישיבה, האט אים אהיים גע drive ט, ער האט געלערנט מיט אים, האט אים אהיים גע drive ט נאכדעם. איין טאג זאגט דער ראש ישיבה איך וויל אייך פרעגן א שאלה, דער אייבערשטער האט מיך געבענטשט מיט א געוואלדיגע סייעתא דשמיא שלא כדרך הטבע, איך וויל וויסן וואס איז מיין פלאץ איך זאל נישט פארלירן מיין הרגש פון א בן תורה, guide me וואס איז מיין, I'm trying to find myself, וואס איז מיין תפקיד, וואס איז מיין תכלית, guide me what the right thing is for me to do. ר' שמואל איז געווארן זייער ערנסט, ער זאגט אים pull over, האט ער געזאגט אזוי, די גמרא זאגט אין ערכין אז ס'איז געווען א flute אין די בית המקדש בימי משה רבינו געמאכט פון האלץ, וואס איז געווען, קודם כל ס'האט געבלאזן הערליך הערליך שיין, ס'האט געהאט א זייער קול נעים, א זייער א זיסע קול, number two, ס'האט געהאט א געוואלדיגע sentimental value, די עולם האט מורא'דיג הנאה, ס'איז געווען אויף משה רבינו'ס צייטן, ס'איז געווען זייער זייער א חשוב'ע זאך. so כדי צו ווייזן מער חשיבות, האט מען געטראכט לאמיר עס מעלה זיין, let's take it one notch higher, מ'האט עס גע'כשר'ט, מ'האט עס גע'טובל'ט אין גאלד, מ'האט עס געמאכט גאלד. און פון דעמאלסט און ווייטער איז די קול שוין נישט געווען די זעלבע זאך, it was not the same thing, עס איז שוין נישט, עס האט נישט געהאט די זעלבע השפעה, עס איז נישט געווען די זעלבע זאך. האט ער זיך אויסגעדרייט צו ר' ראובן און ער זאגט אים, ר' ראובן, א בן תורה וואס איז באדעקט מיט גאלד, זינגט נישט די ניגון פון תורה די זעלבע וועג. א בן תורה וואס איז באדעקט אין גאלד קען נישט זיין קיין ריכטיגער בן תורה. he stopped, ער זאגט שוין אריבער זעכציג יאר, I never broke my promise. לערנט דא וועגן די כלים פון בית המקדש, האב איך געטראכט ס'איז א צוגעפאסטע מעשה. פרשה די וואך שטייט, די אידן האבן געענטפערט צו משה רבינו'ס רוף פאר כלל ישראל, פאר די messenger פון די אייבערשטער מקבל זיין די תורה, און די אידן האבן אויסגעשריגן נעשה ונשמע. ווייל לכאורה, וואס איז אזוי special פון די נוסח נעשה ונשמע? זאגט ר' משה פיינשטיין אין דרוש משה, די ווארט נשמע מיינט הערן און אויך פארשטיין. אין פרשת מקץ שטייט, פרעה האט געזאגט צו יוסף כי שמעתי אליך לאמור תשמע חלום לפתור אותו, צו הערן און פארשטיין. so די תכלית הנרצה איז זיכער צו פארשטיין די תורה, מען זאל פארשטיין די מצוות לויט ווי ווייט שידינו מגעת, וויפיל מען קען. אבער זאגט ר' משה, מקבל צו זיין דארף מען זיין גרייט אפילו פאר מען פארשטייט, אפילו מען פארשטייט נאך גארנישט. זאגט ער למשל, עס קומט אריין א חולה מסוכן צו א גרויסע פראפעסאר, א גרויסע דאקטער, דער דאקטער זאגט אים נעם די medication, ס'איז urgent, מוזט אנהייבן נעמען פון היינט. דער חולה קען זיין דער גרעסטער פראפעסאר, דער גרעסטער engineer, דער גרעסטער bridge builder, דער גרעסטער skyscraper builder, whatever ס'זאל נאר זיין, א arch, whatever ס'זאל נאר זיין. טאמער גייט ער זאגן, ווייסט וואס, איך קען נאכנישט נעמען די medication, איך דארף פארשטיין. one second, וואס גייט עס טון, what's the side, געב מיר, educate me. זאגט ער, קודם נעם דיר די medication און נאכדעם וועט מען רעדן. obviously ס'איז די גרעסטע נארישקייט וואס קען נאר זיין. קודם נעם עס, נאכדעם וועסטו חוקר ודורש זיין. דאס איז געווען די גדלות פון כלל ישראל. די אייבערשטער האט געהייסן, זיי האבן גלייך אויסגעשריגן, נעשה ונשמע, מען וועט זיך אריינטון שפעטער, מען וועט try ען צו פארשטיין. קודם זענען מקבל בכל תוקף מיט א דחיפות, מיט א נחיצות און ס'גייען מיר מקבל זיין, הלוואי זאל מען זוכה זיין מקבל צו זיין די תורה, thank you for listening.